Sekretária Estadu Igualdade, Elvina Soares de Carvalho, konsege hala'o ona atividade prinsipál rua durante mandatu fulan neen nia laran. Kinta-feira semana ne'e iha Parlamentu Nasionál, Sekretária Estadu Igualdade Jéneru, Elvina Souza afirma, sei halo ona atividade rua kona-ba programa igualdade jéneru iha Timor-Leste. Programa rua ne'e kompostu husi atribui fundus orsamentu ba sosiedade sivíl, grupu ho naran Feto Prontu Lidera, no mós halo transferénsia ba Asosiasaun Feto Potensiál iha munisipál, hodi hala'o atividade formasaun no seluk tan. I atividade prinsipál rua mak sei halo ona, ida maka atribui fundus orsamentu ruma ba sosiedade sivíl, ne'ebé maka ho naran ho grupu Feto Prontu Lidera, no mós tau mós halo ona transferénsia ba Asosiasaun Feto Potensiál sira munisípiu hodi halo atividade formasaun, no mós atividade sira seluk ne'ebé ho finalidade atu bele hasa'e kapasitasaun ba feto sira. No mós hasa'e konsiénsia komunidade, no mós halo enkoraja feto sira atu kandidata. Atu hatete de'it, agora ita la'ós tuir kona ba enkoraja feto kandidata an de'it, mas enkoraja feto atu kandidata an hodi bele sai mós, hetan mós konfiansa husi komunidade atu sai líder iha. Atividade ne'ebé sei halo liuhusi sosiedade sivíl durante ne'e bele hasa'e ona koñesimentu feto maluk sira, hodi públiku fó fiar no bele kandidata an no sai lideransa suku ikus mai. Vota ba iha eleisaun suku. Tanba ne'e eleisaun direta. Maibé atu hatete de'it, sei konsiente katak númeru ida agora ne'e porsentu, porsentu feto iha suku ne'e ki'ik tebes. I sei fiar katak ho atividades ne'ebé mak sei halo durante ne'e, sosiedade sivíl sira halo durante ne'e, hasa'e ona koñesimentu, konsiénsia husi públiku katak feto iha direitu kandidata an, feto mós bele atu lidera iha suku ne'e, atu hatete feto balu osan atu lidera suku ne'e, i se suku tomak ida feto 5% ne'ebé mak lidera hela, sira nu'udar xefe suku ne'ebé maka responsavel tebes, sira ne'ebé nu'udar xefe suku ka líder ne'ebé maka ita bele dehan ukun ho di'ak, i ida-ne'e, ho de'it sira-nia prezensa, enkoraja ona feto maluk sira seluk atu bele bá kandidata an, no mós konfiansa husi povu ba feto atu sai líder komunitáriu. Enkuantu reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál, Deputada Cedelizia Faria dos Santos dehan, feto iha abilidade atu kompete iha eleisaun suku agora, tanba ne'e labele ta'uk ho ameasa oioin ne'ebé feto sira hasoru husi lideransa lokál mane balun lakohi atu lidera suku ho razaun kultura. Fó ona ninia podér ba feto mós atu bele kompete iha eleisaun suku. Ha'u haree ona, ha'u haree iha fatin barak, iha média barak, feto barak mós ona komesa kandidata sira-nia an. Entaun, hanesan feto ida tanba husi partidu mós ha'u reprezenta organizasaun iha partidu, ha'u enkoraja nafatin feto maluk sira, labele ta'uk ho ameasa oioin sira, liuliu ita-nia lideransa lokál sira ne'ebé mak hatete katak kultura labele hatete ita feto labele kandidata ita-nia an, maibé ita tenke haree ba ita-nia Konstituisaun RDTL, ita-nia nasaun ne'e nasaun demokrátiku, fó direitu ba ema hotu-hotu atu bele kompete sai lideransa, liuliu iha lideransa suku nian. Entaun, ne'e oportunidade ba ita, outubru ne'e, ha'u husu ba ita-boot sira hotu, ha'u husu ba maluk feto sira hotu, atu labele ta'uk hodi kompete ita-boot sira-nia an iha eleisaun suku, suku feto forte, nasaun forte. Hanesan lideransa feto ida, nia kontinua enkoraja feto maluk sira atu kandidata an ba eleisaun suku ne'ebé sei mai ne'e, no bainhira eleitu sai xefe suku, tenke servisu ho di'ak, nune'e bele hetan konfiansa husi públiku ba períodu tuirmai. Portantu, rejistu ba kandidatura sira sei hahú iha loron 13 fulan Outubru tinan ne'e, no eleisaun sei monu iha loron 18 fulan Outubru tinan ne'e. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.